Yella-d ass n larebɛa i temdint n Tizi Wezzu usmekti n tmesbaniyin n 11 décembre 1960 i d-iḍran i tmurt n Lezzayer, ladɣa i temdint n Lezzayer, anda agdud azzayri ibeggen-d tiddukla-ines deffir le FLN i yettnadin timunent neɣ l'indépendance. Yella-d usmekti-agi s yiwet n temlilit di tmeqbert imeɣrasen di lḥara neɣ le quartier n Medduḥa. D tagnit anda wid i d-iḥeḍren, gar-asen lwali Ɛebdelqader Buɛezɣi d wufrinen akk d uselway n l'APW, Mass Ḥusin Harun, d les députés, d inemhalen deg iḥricen yemxalafen, akk d twacult tagrawlit, sersen timuqinin ijeǧǧigen, sulin ssenǧaq azzayri, u ttreḥmen ɣef lerwaḥ imeɣrasen. Nemlal-d d kra n yimjahden neɣ imanaɣen iqdimen, les anciens combattants, nesteqsa-ten ɣef wamek i ɛacen tiswiɛin-nni, ad sen-id-nsel. Nɛac, yettusemma le 11 décembre, c'est un soulèvement populaire. Ccɛeb iḥerrek lɛaṣima, iḥerrek un peu partout di tmurt. Ass-nni yerna-yaɣ lqewwa tameqqrant. Belli ccɛeb yenna-yas i Fransa, lejdud-agi mačči weḥd-sen. Aql-aɣ yid-sen, ccɛeb n Lezzayer merra yid-sen. Ha nḥuss i yiman-nneɣ ass-nni netḥayar. Nḥuss belli tamurt ad taweḍ ɣer listiqlal. Yefka-aɣ-d ccjaɛa tameqqrant. Ad nkemmel ar zdat. Ar zdat. Et c'était ça, c'est-à-dire, nḥulfa iman-nneɣ. Mačči weḥd-neɣ. Mačči weḥd-neɣ. Agdud irkelli yedda yid-neɣ, neẓra yedda. Umeɛna bac yeɛni ad yeffeɣ akkenni, ad yemmanifesti zdat leslaḥ irkelli n uɛdaw, ur nxemmem ara irkelli. Et c'était justement, d'ailleurs, à partir de là, il y a eu même, yeɛni, des enlèvements de postes militaires par la suite, grâce justement aux femmes. Alors, akken-nni i d-nufa akk lexbar-nni, évidemment, yejreḥ wul ṭabɛa. Axaṭer mmuten yemɣaren, mmut temɣarin, mmuten yilmeẓyen, mmut telmeẓyin, enfin, lɛesker yexdem tiyita. Asmekti n tmesbaniyin n 11 décembre 1960 tella-d diɣen fell-as yiwet n tefsirt neɣ l'exposition d isurag deg uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer n temdint n Tizi Wezzu. D leqdicat i d-yellan diɣen deg waṭas n tamiwin n tmurt n Leqbayel, ladɣa i tmequbrin imeɣrasen neɣ n ccuhada. Tizi Wezzu, Belqasmi Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.